Хаклӑ тӑвансем! Джавдет Шевкетович пирӗн хӑйӗн сӑввисене вырӑсла та вуласа пачӗ, тутарла та пире савӑнтарчӗ. Халь вара эпир ун сӑввине пӗрне чӑвашла вуласа пӑхар-ха. Хирӗҫ мар-и эсӗр? Хирӗҫ мар. Пӗрремӗш хут. Пӗрремӗш хут илтӗм те чӑвашла, нихҫан та куҫарман тет никам та ун сӑввине чӑвашла. Вӗсем пурччӗ питӗ чаплӑ юрӑҫӑ Хайдар Бегичев ятлӑскер. Раҫҫей халӑх артисчӗ ҫав питӗ вӑхӑтсӑр вилсе кайрӗ. Пирӗн Виталий Петров вилнӗ пекех. Вара ҫавӑншӑн чунӗ чӑтайманнипе, хытӑ куляннипе, хурланнипеле пирӗн хӑнамӑр сӑвӑ ҫырнӑ. Ҫав сӑвва, хурланса ҫырнӑ сӑвва вуласа кӑтартам сире. Унта-кунта юр кӗршӗсем хуҫӑк ҫунат пекех выртаҫҫӗ. Тек сывлӑша ҫав ҫунатсем хӑпараймассӑн туйӑнаҫҫӗ. Ҫапла хуҫмашкӑн кӑмӑла тӳпемӗр ҫырнӑ пулмалла. Ҫут уйӑх ӗнерсем кӑна телей чӑмрашкилле ҫиҫетчӗ. Паян пӑхан та эс ӑна, вӑл хуп-хура сенкер пиҫечӗ. Ҫӗре ӳкен хура тумлам, хытса пирченекен каплам. Шеп вӑхӑтра шӑпчӑк юрри сасартӑк татӑлчӗ ҫаври. Ҫын хурланни, чун хурланни палӑрать вӗт хаклӑ юлташсем. Палӑрать. Спасибо. Первый раз слушаю. Ага. Дорогие друзья, дорогие друзья, мы объявили, что среди нас присутствует председатель национальной культурной автономии Чуваш Республики Татарстан, профессор, доктор философских наук, очень хороший наш друг Константин Геннадьевич Яковлев. Член общественной палаты Татарстана. Татарстана. Да. Хаклӑ юлташсем, тӑвансем, дорогие друзья, действительно паян питӗ пысӑк уяв. Эп ҫав калаҫӑва тытӑниччен Габдулла Тукайӑн ҫам пек илемлӗ сӑвви пур. Паян уяв. Ҫак залра, наверное, вӑл пире итлет, итленӗ, наверное, пӗлнӗ. Ҫапла пуласса ҫавӑн пек сӑмахсемпе илемлӗ сӑвӑ ҫырнӑ. Паян уяв тетӗп, кӑшкӑна вуласа парасшӑн. Паян хаваслӑ ҫут тӗнче, тӗнче паян илемлӗ. Анчах та мӗншӗн эп пӗлеп, уяв паян уяв. Паян телейлӗ чӗресем, ҫынсем паян илемлӗ, мансас хаваслӑн янӑрать, паян чӑн-чӑн уяв. Йӗри-тавра чечек кӑна, улӑх-ҫаран сип-симӗс, ытла та ырӑ ҫут тӗнче, уяв паян уяв. Мӗншӗн ҫак пек илемлӗ сӑмахсемпе Габдулла Тукай ҫырнӑ? Чӑн та, ҫак вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗнче пӗлес пулнӑ тесе шутлап эпӗ ҫакӑн пек илемлӗ сӑмахсемпе каланӑ тӑрӑх. Дорогие друзья, уважаемые коллеги, я бы хотел несколько слов сказать. Огромное спасибо нашим друзьям, нашим коллегам. Вот. Огромное спасибо, конечно, надо сказать, Ренат Максумович, вам за то, что есть такие выдающие деятели татарскую культуру, поэзии, известнейшие люди, которых на сегодняшний день активно пропагандируют, помогают и развитию и чувашской культуры Республики Татарстан и в целом Российской Федерации. Поэтому огромное спасибо я хотел сказать от всех вот, чувашей Татарстана, именно благодаря таким великим сыновьям татарского народа сегодня наш язык, чувашский язык, становится еще славше, известнее, его еще громче мы говорим на родном языке. Огромное спасибо хочется сказать Валеру Тургаю. Тургаеву паян действительно чӑн та поэтсенчен вӑл современник тесе каласан юрать. Мӗншӗн тесессӗн поэтсем тӗрлӗ поэтсем пур. Валер Тургаева паянхи кун ҫак Габдулла Тукай сӑввине куҫарса вӑл чӑвашлӑха тата та ҫӳле ҫӗклерӗ. Ун ҫинчен пӗр ҫӗр ҫултан калаҫаҫҫӗ. Чӑвашсем калаҫмасан та питӗ нумай тутарсем аса илеҫҫӗ ҫакӑн пек питӗ паллӑ поэт пулнине. Ҫавӑнпа та эпӗ ӑна каласшӑн вӑл паянхи кунта вӑл, вӑл чӑн та чӑн поэт вӑл. Мӗншӗн тесен чӑн поэт вӑл паянхи пурнӑҫра вӑл юлмалла мар, вӑл мала утса пымалли ҫын вӑл. Ҫавӑнпа та вӑл паянхи кун ӑнланать хӑйӗн ҫак ӗҫӗнче именно халӑха тата та чапа кӑларас тесе тӑрӑшнине палӑртса пачӗ вӑл паянхи кун. Ҫавӑнпа та Тутарстанра эпир Хусан хулинче питӗ илемлӗ ҫакӑн пек Габдулла Тукайӑн кунне ирттертӗмӗр, ҫак кӗнекене куҫарнӑ кунӗ ятне турӑмӑр. Питӗ вӑйлӑ пулчӗ, илемлӗ пулчӗ, чаплӑ пултӑр тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек ӗҫсем вӗсем ҫӑмӑл ӗҫ мар вӑл. Ҫавӑнпа та вӑл ҫырас ӗҫ вӑл ҫӑмӑл ӗҫӗнчен мар вӑл. Питӗ чунтан ман тав тӑвас килет ҫак Киян Зелевича ҫак кӗнекене кӑларма пулӑшнӑшӑн. Пирӗн те Тутарстан чӑвашӗсен ӗҫӗсене пулӑшакансем питӗ нумай. Вот. Паян вӗсем питех пурне те каласа пӗтерейместӗн, конечно, вот. Мӗншӗн тесессӗн вот ҫакӑн пекех чаплӑ ҫынсем хушшинчен пирӗн те Угаслов Николай Федорович питӗ нумай ӗҫ туса пани палӑртса хӑварас килет ман. И чӑнтан те эп каласшӑн. Ну, по-татарски очень просто. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең телем, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Сейчас будет петь на чувашском. Эксклюзивно номер 2.